Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Тӑван ене чунтан юратакан мӗнпур ҫынна пӗрлештерекен уяв паян Республика кунӗ. Чӗрӗк ӗмӗр саккун хӳттинче Чӑваш Патшалӑх Канашӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитрӗ. Водительсене вӑхӑтлӑх чӑрмава ӑнланма ыйтаҫҫӗ Шупашкарта ҫул тата кӗпер тӗпрен юсаҫҫӗ. Пырса кӗрсенех ҫӗнӗлӗх тӗп хулара ҫавӑн пекех Лакрей вӑрманне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Паян Чӑваш Енӗн тӗп уявӗ Республика кунӗ. Ӑна 1995 ҫулта Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа ҫирӗплетнӗ. 2000-мӗш ҫултанпа ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ патшалӑх уявӗ. Ҫав ятпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать. Ҫак уяв Чӑваш Енре пурӑнакан тата унта ҫуралса ӳснӗ тӑван кӗтесе чунтан юратакан мӗнпур ҫынна пӗрлештерет. Пирӗн ҫӗршывӑмӑр хӑйӗн авалхи кун-ҫулӗпе тата пуян йӑли-йӗркипе паллӑ. Чӑваш Ен уҫӑ та тарават регион, вӑл кунта нумай ӗмӗр туслӑн та килӗштерсе пурӑнакан, тӗрлӗ тӗне ӗненекен тата тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан йышлӑ халӑх ҫыннишӗн тӑван кил шутланать. Пирӗн те пуянлӑх унӑн ӗҫчен те ҫирӗп тӗллевлӗ, пултаруллӑ та яваплӑ тата таса чунлӑ ҫыннисем. Шӑпах эсир хӑвӑрӑн кулленхи тӑрӑшуллӑ ӗҫӗрпе республика аталанӑвне курӑмлӑ тӳпе хыватӑр. Эпир сирӗнпе уҫӑмлӑн пӗлсе тӑратпӑр, Чӑваш Ен пурӑнма чи лайӑх вырӑн тенӗ уйрӑмӑн илсен саламра. Патшалӑх уявӗ Чӑваш Енре кану кунӗ шутланать. Вӑл хальччен халӑх асӗнче мӗнпе асра юлма пултарни пирки сюжетра. Ҫуралнӑ кунӗ тӗлне республика ҫултан-ҫул чиперленсе пырать, сахал мар парне йышӑнать. Кӗрекере савӑнма аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем, сумлӑ хӑнасем килеҫҫӗ. Тӗрлӗ объект хута ярасси те йӑлана кӗнӗ. Сӑмахран, Наци музейӗн ҫӗнӗ ҫуртне шӑпах Республика кунӗ 2005 ҫулта уҫнӑ. Ура! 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 Капмар кермене хута яма ун чухне культурӑпа кинематографин федераци агентствин ертӳҫи пулнӑ Михаил Швыдкой килнӗ. Кунти халӑх питӗ тарават, ырӑ кӑмӑллӑ пулнине, вӑл хӑйӗн историпе мӑнаҫланма пӗлнине палӑртнӑ вӑл. Ҫак ҫул ҫӗмӗрлесемшӗн те палӑрса юлнӑ. Унта ҫӗнӗ чукун ҫул вокзалне уҫнӑ. Каярах ҫакнашкал парнене улатӑрсем, вӑрнарсем тивӗҫнӗ. Шуршӑлта вара икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт вилтӑприйӗ ҫине часовня лартнӑ. Шупашкарта амӑшӗпе ачасене хӳтӗлекен президент перинаталь центрӗн черетлӗ ҫуртне ӗҫе кӗртнӗ. Тӗнчипе паллӑ Леонид Рошаль тухтӑр ӑна пысӑк хак панӑ. Иртнӗ 20 ҫулта ҫакнашкал пӗлтерӗшлӗ ӗҫ Чӑваш Енре сахал мар тунӑ. Тӗрлӗ ҫулта физкультурӑпа спорт керменӗсем, тӗслӗхлӗ библиотекӑсем, ача сачӗсем, шкулсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем, пурӑнмалли ҫуртсем, ача-пӑча лаптӑкӗсем уҫнӑ, ҫул сарнӑ, газ кӗртнӗ. Уява Шупашкарпа пӗрлех пӗр-пӗр районта ирттерни те курӑмлӑ. Хӑтлӑх кӗртме муниципалитета бюджетран ятарласа грант уйӑраҫҫӗ. Питӗ пысӑк уяв. Уяв кӑна мар, тата вӑл пирӗншӗн, телевиденинче ӗҫлекеншӗн, питӗ пысӑк ӗҫ тапхӑрӗ тесе каламалла ӗнтӗ. Эпир яланах хатӗрленетпӗр вӑл Республика кунӗ патне. Сюжетсем хатӗрлетпӗр, репортажсем, хӑҫан фильмсем хатӗрлетпӗр. Пуҫланса кайнӑ чухне вӑл чӑнах та питӗ интереслӗччӗ. Вӑл пирӗн пата питӗ нумай тӗрлӗ ҫӗршывсенчен ҫынсене илсе килетчӗ. Тӗрлӗ республикӑсенчен пирӗн пата питӗ нумай ҫын киле пуҫларӗҫ. Пире нумайрах паллама пуҫларӗҫ. Вот ҫавӑн те чи пахи ҫак республика кунӗнче. Юрӑ-ташӑ, спорт ӑмӑртӑвӗсем яланах илем кӳнӗ Республика кунне. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль хӑех мӗне тӑрать. Маларах ӑна «Родники Поволжья» ятпа ирттернӗ. Эп астӑвасса вӑт ҫав тӑхӑрнулттӑмӗш ҫулта ҫак телевидение тин кӑна ӗҫлеме килнӗччӗ эпӗ. 24 числара уява ӳкерме мана репортаж тума ячӗҫ. Ун чухне мана ҫав мӗнпе тӗлӗнтеретчӗ вӑл, тӗлӗнтерчӗ вӑл ун чул, ун чухлӗ халӑх, ун чухлӗ йыш пӗр ҫӗрте, унта сахалтан та пӗр 400 пин ҫын пулнӑ пуль, тем тесен те. Унта вот пусма май ҫукчӗ. Ҫан чухлӗ нумайччӗ. Пурте кӑшкӑраҫҫӗ, пурте интересленсе, хавхаланса ҫав концертсене йышӑнатчӗҫ. Ют патшалӑхран нумай килетчӗҫ хӑнасем. Пӗрре Ивастӑвасса Италирен, Миланранччӗ пулас, питӗ вӑйлӑ ансамбль килнӗччӗ. Уява халӑх пултарулӑхӗн ушкӑнӗсем кӑҫал 27-мӗш хут пухӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫейри 25 регионтан тата Болгарипе Беларуҫрен килнӗ. Паян Хӗрлӗ тӳремри сцена ҫинче 18 сехетре куракана савӑнтарӗҫ. Алӑстисен пултарулӑхӗн фестивалӗ те кашни ҫулах иртет. Вӗсен ӗҫӗсемпе театр скверӗнче 11 сехетрен пуҫласа паллашма май пулӗ. 14 сехет ҫурӑра Хӗрлӗ тӳреме пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне хутшӑнакансем йышӑнӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем пӗр вӑйӑ картине тӑрӗҫ. Кӑҫал купӑс калакансен ӑсталӑхӗпе киленме, хуплу астивсе пӑхма пулать. 300 кило йывӑрӑш кукӑльпе Акатуя пухӑннисене пурне те сӑйлӗҫ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе паян 22 сехет ҫурӑра салют пулӗ. Ӑна фейерверксен фестивальне хутшӑнакан пиротехника компанийӗсем кӑтартӗҫ. Республика кунӗ кашниех хӑй кӑмӑлланӑ ӗҫ-пуҫа хутшӑнма пултарать. Питӗ пысӑк уяв ку. Кӑсӑк, хитре уяв. Фестивальсене хутшӑнатпӑр, ачасене кӑтартатпӑр ҫак уява. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗчӗкренех пӗлтсӗр ҫакӑ пирӗн хулашӑн, пирӗн республикӑшӑн мӗнле вӑл хаклӑ чӗрене уяв пысӑк. Пурне те саламлатӑп уяв ячӗпе. Питӗ хаваслӑ. Ҫанталӑкӗ те лайӑх, ҫыннисем те питӗ ырӑ кӑмӑллӑ кунта ҫӳреҫҫӗ. Пурте тӗлӗнмелле лайӑх. Мӗнле калас, пирӗн Шупашкара, пирӗн Чӑваш Республикине питӗ ырласа хӑвараҫҫӗ. Питӗ лайӑх теҫҫӗ, питӗ илемлӗ кунта теҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ҫаплипех ӗнтӗ. Хули илменсех пырать кашни кунах. Мӗнле калас, хитреленсе, хитреленсе пырать. Питӗ аван. Эп хам юратнӑ ҫӗршыва питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа та савӑнап ҫак Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳснӗ ячӗпе. 1920 ҫул республика кун-ҫулӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Наци патшалӑхӗ чӑмӑртанса тӑван халӑх культурипе чӗлхе аталанма пуҫланӑ. Ҫитес ҫул унтанпа 100 ҫул пулать. Эппин, уява тата сумлӑрах, пысӑкрах ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илессе шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев, Вадим Владимиров. Республика кунӗ тӗлне Шупашкарта культура форумӗ уҫӑлчӗ. Пӗрлехи лару оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Шупашкарти форума Раҫҫейри тӗрлӗ регионти влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, усламҫӑсем, экспертсемпе культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пуҫтарӑннӑ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, сӳтсе явмалли ыйту чылай. Культурӑпа экономика мӗнле майпа пӗрле килӗштерсе ӗҫлеме пултараҫҫӗ тата ҫак ҫыхӑнӑва аталантарас тесен мӗн тумалла? Ҫавӑн пекех тӗлпулура инвестици тӗлӗшӗнчен региона илӗртӳллӗрех тумалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти культура форумне пуҫтарӑннӑ хӑнасем кунӗпе канашларӗҫ, лару хыҫҫӑн ҫавра сӗтелсем ӗҫлерӗҫ. Унта кашни ҫивӗч ыйтӑва тӗплӗн сӳтсе явма тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалланӑ савӑнӑҫлӑ уяв Ухсай Яков ячӗллӗ культура керменӗнче иртрӗ. Парламент йывӑр саманара йӗркеленнӗ ҫӗршыв ҫак тапхӑрта ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑ. Влаҫ тытӑмӗ улшӑннӑ. Пӗрремӗш пухӑва та темиҫе тапхӑрпа кӑна йӗркелеме май килнӗ. Анчах та палӑртса хӑвармалла, ытти регионсемпе танлаштарсан ҫӗнӗ влаҫ тытӑмне республика ҫӑмӑллӑн куҫнӑ. 25 ҫулта Патшалӑх Канашӗ нумай ӗҫ тунӑ. Депутатсем пӗтӗмпе 1600 ытла саккун ҫырса хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе Патшалӑх Канашӗнче 260 ҫын ӗҫленӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ темиҫе хут та суйланнӑ. Паян республикӑра регионӑн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене татса пама шанӑҫлӑ саккунсен пуххи пур. Пухӑнатпӑр кунта та, пӗр-пӗрне куратпӑр та, питӗ хавасланатпӑр. Шел пулсассӑн та нумайӑшсем уже ку пурнӑҫран кайрӗҫ. Анчах нумайӑшӗ кунтах ӗҫлеме малалла вот унччен мӗнле ун чухне тӑрӑшнӑ пӗрремӗш суйлав созывӗнче, ҫавӑн пекех паян вӗсем ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ун чухне нумай вӗт ӗҫсем туса пынӑ. Патшалӑх Канашӗ вот газ кӳртес пирки илсессӗн бюджетран эпир республика бюджетӗнчен ялта пурӑнакан ҫынсене 70% пӗтӗмӗшпех тӑкакшне бюджет айне илнӗ пулнӑ. Ҫынсен только 30% ҫеҫ хӑйне тӳлемелле пулнӑ. Паян ун пек япала вӑл ҫуккӑ, вӑл чӑнах та ҫынсене питӗ пулӑштарать. Ыран ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче электроаппаратчиксен бульварне юсама пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна машинпа ҫӳрекенсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Магистрале мӗнле улшӑнусем кӗтни ҫинчен тата Сӑкӑт кӗперӗнчи юсавсем пирки пирӗн сюжетра. Ҫак ултӑ метр ҫурӑ сарлакӑш шӑтӑк-путӑк ҫулпа хальлӗхе машинсем асӑрханса кӑна ҫӳреҫҫӗ. Кӗҫех кунта юсав пулать тесен водительсем савӑннипе нивушлӗ теҫҫӗ. Тахҫанах йӗркерен тухнӑ ансӑр асфальта Дорэкс пӗрлешӳ юсама пуҫлать. Икӗ полосаран кунта пирӗн пулмалла тӑватӑ полоса. Сарлакӑшӗ шывӑн 14 метр таран ҫитмелле. Шыв тӑрписене улӑштарма лекет, мӗншӗн тесен вӗсем кивелсе кайнӑ пирки хула администрацийӗ ҫаксене улӑштарма пире ӗнтӗ проекчӗне хушнӑ. 25-мӗш июньтен те постановлени пулать, эпир ҫак ҫула ӗнтӗ вара хупатпӑр. Электроаппаратчиксен урамне йӗркене кӗртме хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци программипе килӗшӳллӗн 48 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Проект тӑрӑх ҫулпа пӗрлех шыв юххисемпе ҫутӑ хатӗрӗсене, светофорсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсене чӳк уйӑхӗччен пӗтерме палӑртнӑ. Шупашкарти Сӑкӑт кӗперӗ ҫинче те пысӑк юсав пырать. Унӑн пӗр енче халӗ строительсем кану кунне пӗлмесӗр талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Кӑнтӑрла 32, ҫӗрле 12 ҫын тӑрӑшать. Халӗ строительсем кӗперӗн тӗрев юписене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. Кунта, паллах, йывӑрлӑхсем те пур. Ӗҫленӗ май ыйтусем курӑнса пыраҫ. Вӑл ыйтусене вӑхӑтра татса парас тесе проектный институтпа пӗрле решени принимать тума тӑрӑшатпӑр. Вӑхӑтра та йӗркеллӗ туса пӗтересшӗн пурте. Эпир тоже ҫавӑн пекех. Бетон каҫӑва юсама 181 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсем мӗнле пулса пынине хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хӑй асӑрхаса тӑрать. Водительсене вӑхӑтлӑх чӑрмава ӑнланма ыйтать. Сӑкӑт кӗперне ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ уяв тӗлне уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Оксана Замятина, Никита Углев. Халӗ пӗчӗк тӑхтав, реклама, ун хыҫҫӑн кӑларӑма малалла тӑсӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Автопробег спецтехники на базе ГАЗ в пути. Компания «Луидор» совместно с Palfinger посетят 9 городов и представит 6 видов спецтехники на базе ГАЗ. Уже 26 июня автопробег пройдет в городе Чебоксары. Ждем вас! На Ямал требуются разнорабочие на строительство автодороги. Заработная плата от 65 тысяч рублей. Телефон 8 908 305 71 37. Лада Веста Кросс создана быть уникальной. Только в июне с выгодой до 80 тысяч рублей в Новочебоксарске. Чебоксары Лада. Забери бесплатно масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Дорогие молодожены, Фотограф Студио приглашает вас на тематические фотосъемки в наших интерьерных залах. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Организации требуется мебельщик с опытом работы и дизайнер мебели. Заработная плата своевременная. Телефон 37 30 68. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Кӑҫал ултҫӗр вӑтӑр ҫын ӳтне сӑвӑс кӗрсе ларнипе медицина учрежденийӗсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ытларахӑшӗ ачасем. Шел пулин те, этеме сӑвӑс ернӗ тӗслӗх иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 2% яхӑн нумайрах. Сывлӑха сиен кӳрекен кӑпшанкӑран сыхланас тата ӑна кӗлетке ҫинче асӑрхасан мӗн тӑвас пирки Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗнче иртнӗ брифингра каласа пачӗҫ. Роспотребнадзор управленийӗ ҫумӗнчи лабораторире кӑҫал пин ытла сӑвӑса тӗрӗсленӗ. Чӑваш Енре вӑл ҫак кӑпшанкӑран ерме пултаракан чирсене тупса палӑртакан пӗртен-пӗр уйрӑм шутланать. Кунта ятарласа ҫут ҫанталӑкра пуҫтарнисене тата ҫын ӳтӗнчен кӑларнисене тӗпчеҫҫӗ. Лаборантсем вӗсене савӑтсенче упраҫҫӗ, сӑвӑсӑн ДНК молекулисене кӑлараҫҫӗ. Каярах ятарлӑ хатӗре вырнаҫтарса вӑл чирлӗ е чирлӗ маррине палӑртаҫҫӗ. Сӑвӑсран сыхланас тесен вӑрмана е парка кайнӑ чухне плотнӑй кӗпе-йӗм тӑхӑнмалла. Ҫавнасенче резинка пултӑр. Брюкисене носки ӑшне заправлять тумалла, атӑ тӑхӑнсан лайӑхрах. Пуҫа тутӑр ҫыхмалла. Сӑвӑс сирӗн ҫине лекрӗ пулсан ӑна асӑрхануллӑ кӑлармалла, больницӑна кайса памалла. Больницӑра вара лабораторине тӗрӗслеме яраҫҫӗ. Сӑвӑсем чирлӗ пулсан сире иммуноглобулин тумалла. Лабораторие кӑҫал экспертизӑна илсе килнӗ вунтӑватӑ сӑвӑсӑнне энцефалит чирӗ тупнӑ. Иртнӗ ҫулта ӑна пирӗн республикӑра асӑрхаман. Сӑвӑс ҫыртнӑ хыҫҫӑн чир хӑйне ӳт температури хӑпарнипе шӑм-шак сурма тытӑннипе палӑртать. Унсӑр пуҫне 41 сӑвӑсӑн боррелиоз пулнӑ. Ытти ерекен чирсем те ҫук мар. Ҫакна тӗпе хурса кӑҫал ача-пӑча кану лагерӗсемпе кану вырӑнӗсене имҫамлассине ытларах тимлӗх уйӑрнӑ. 583 гектар ытла лаптӑк ҫине ятарлӑ хутӑшсем сапнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх тытакансен те асӑрхануллӑ пулмалла. Сӗт паракан ӗне качакана тӗрӗслесех тӑмалла. Сӑвӑс ҫыртнӑ выльӑх урлӑ сӗте энцефалит лекме пултарать. Ҫавӑнпа та ӑна ӗҫес умӗн е унран тӗрлӗ юр-вар хатӗрличчен тухтӑрсем ӑна вӗретме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Хула аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене халӑхпа канашласа туни усӑллӑрах. Шупашкарта пиллӗкмӗш ҫул уҫӑ хула проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн вырӑнти чиновниксем тӑтӑшах халӑхпа тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Черетлӗ пуху Ленла Комсомол урамӗнче иккӗмӗш шкулта иртрӗ. Унта Шупашкарӑн ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Халӑх ыйтӑвӗсене хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗн ертӳҫи Владимир Филиппов хуравларӗ. Кашни сӑмах илекен сахалтан та икӗ-виҫӗ ыйту хатӗрленӗ. Нумайӑшне ҫул-йӗр, уйрӑмах тротуарсем йӗркесӗрри канӑҫсӑрлантарать. Вӗсене хӗлӗн-ҫӑвӗн тирпейлесе тӑрасси те ҫивӗч ыйту. Ҫавӑн пекех картишсенче машин лартмалли лаптӑк сахал. Ҫӗнӗ микрорайонсенче те парковкӑсене ҫителӗксӗр тӑваҫҫӗ. Кӑмпа пек ҫӗкленекен ҫӗнӗ ҫуртсен ҫывӑхӗнче шкул тума палӑртманни те пысӑк ҫитменлӗх. Ачасем аякри шкулсенче иккӗмӗш сменӑра вӗренни ашшӗ-амӑшне тивӗҫтермест. Шел пулин те, ҫак ыйтусене кӑҫалах татса пама ҫук. Шупашкарта ытти районсенче икӗ шкул тата вунӑ ача сачӗ уҫма палӑртнӑ. Картишсенчи тротуарсене те комплекслӑ майпа кӑҫал кӑна юсама пуҫланӑ. Унччен машин ҫулӗсене анчах ҫӗнетнӗ. Пилӗк ҫул хушшинче уҫӑ хулапа ӗҫлесе ҫынсемпеле тӗл пулса, хула ҫыннисемпе тӗл пулса пӗтӗм ыйтусене сӳтсе явса эпир хамӑр программӑна халӑх пирӗнпе килӗшмелле тӑвас тетпӗр. Проблемӑсем пысӑккисем нумай пирӗн, ҫулсем те, тротуарсем те. Халь вот паянхи куна пире мӗн хавхалантарать? Ҫынсем ҫакӑн пек тӗлпулусенче вӗсене пурне те интереслеттерет. Пӗтӗмӗшле хулари лару-тӑру. Ҫавӑнпа та нумай пысӑк ӗҫсем тунӑ, ну, малта пирӗн тата нумай тумалла. Тӗп хулари Лакрей вӑрманӗнче те юсав пырать. Вунӑ ҫул ытла парка пырса кӗнӗ лаптӑк усламҫӑсен аллинче пулнӑ. Унта вӗсем чуччусем, пӗчӗк кафесем вырнаҫтарнӑ. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле кану вырӑнне йӗркене кӗртме шутланӑ. Канаш районӗнчи Павловсен ҫемйи канмалли кунсенче Лакрей вӑрманне тӑтӑшах килсе ҫӳрет. Кунта ачасем тӗрлӗ чуччупа ярӑнма юратаҫҫӗ, уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Парк самай ҫӗнелнине Павловсем тӳрех асӑрханӑ. Кӗрсен сразу кунта пысӑкрах вырӑн, ачасене интереслӗ. Юсав паркра ака уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Чи малтан кӗмелли лаптӑка асфальт сарнӑ, стенасене ҫирӗплетнӗ. Халӗ специалистсем кану вырӑнне тирпей-илем кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Лакрей вӑрманӗнче йывӑҫ тенкелсем, ҫӳп-ҫап савӑчӗсем тата ытти арт-объектсем вырнаҫтармалла. Проекта утмӑлмӗш ҫулсенчи паркӑн сӑн-сӑпатне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Сӑмахран, ҫак чечек йӑранӗсене пирӗн асаннесемпе асаттесем те астумалла. Халӗ вӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелетпӗр, тет парк директорӗ Игорь Ивонтьев. Ҫавӑн пекех кунтах ҫӗнӗ арка пулать. Подрядчиксем ӗҫе графикпе килӗшӳллӗн туса пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Лакрей вӑрманӗнче улшӑнусем тата та пулӗҫ. Сӑмахран, Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле шӑпах ҫак вырӑнта пӗрремӗш хут чи пӗчӗккисем валли ятарлӑ аттракцион вырнаҫтарӗҫ. Унта икӗ ҫулхи ачасем хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле пӑравуспа ярӑнма пултарӗҫ. Лакрей вӑрманӗ ырӑ енне улшӑнса пынипе кунта килсе ҫӳрекенсем питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кунта каҫ пӗтӗмпех улӑштарса пӗтернӗ. Ҫакӑнта ҫампа калапӗҫ, виҫҫӗмӗш кун килетпӗр. Татах килес килет. Ҫӑмӑр ҫуман пулсан татах пурӑнаттӑмӑрччӗ кунта та. Ачи ҫывӑрса кайрӗ, эпир ача пӑхакансем, бабушкӑсем. Канма, ачасене савӑнтарма питӗ лайӑх вырӑн. Эп хам Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен, ҫантан килнӗ ҫакӑнта. Кунта ман внуксем, племянницӑсем частенько килсе ҫӳретпӗр. Пире питӗ лайӑх килӗшет. Ага, улшӑнусем сисрӗр-и? Улшӑнусем пур, ҫӗнӗлле тунӑ веҫех. Ак ҫакӑн тесе веҫ убирать тун, только черепашкӑсене тупаймарӑмӑр. Ҫакӑнта черепашкӑсем пур, ҫаксем ҫуккӑ паян. Мускавра пурӑнатпӑр. Кунта отпуска килетпӗр те, вот килетпӗр вара темиҫе хут. Лайӑх ӗнтӗ, так нумай эпир унта-кунта темиҫе ҫӗре ҫитрӗмӗр. Юсава утӑ уйӑхӗн ҫирӗмӗшчен туса пӗтерме палӑртнӑ. Пӗтӗмпе 14 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тумалла. Парка ҫӗнетме хула хыснинчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ тата тепӗр тӑватӑ миллионне Лакрей вӑрманӗ хывнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев. Малалла ҫанталӑк ҫинчен ун хыҫҫӑн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗпе Николай Угасловпа интервью пухма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сыв пулашатӑп республика кунӗпе.